Halo Pranchong, Tatanono Bongkam. Tamni matini kisisa mane somoynyai somoynya harai hasi kisa gurinani hane ongkrmani angke bunyi hok nugui jemon sengagi sraiprogo masong hok hemerok mujuman thanga angkai kisa video khanya kya norong nai chongni ani o video no saya kare ke bani channel no subscriber rok khai angkai subscriber khaji tai kisisa like rina tapok di tai buino share khanyin tapok di demo norong nang video kotal khongnai mongke hok sengagi sraiproma baw sumai thaima semai manchu sungmo oba hai hok ni maisai haino asuk jor motore hejak amon bagai o hok no kaita mujuma hata an ma babu rong mujuma hata tasa ani ma to tongko babu to kiri hai ban babu nate bisibak mujuma hata o hok no no moke maya asa gropta mane maya te bisi to yako emon je nawar sip sip tongthogo masik nai besit tongkotok halap hapong tuisya sineo harok besit nai to moke banta keba banta sana namu sungbai ingke sar de ang phuir phainai moke masei rok tabuni borok kita masei sinia na sungdagi hogrok khai hejak ba sangka masei rok sinio tabuni bolte no emi sarai rok ta moke masei no nai chongdi moke denta hogrok phanje denta sarjak ta bangni sit nawar tongkotok mane nawar sip sibai nawar thanda manai lai tongkotok tongo norong bo kebo gurina musungai ane comment khai sa baji ang gurinai nyong no jatano